Fire Nation people. Yo, wah unu think bout di king and di prince? Yo, nation people, nah lie. A collaboration deh bad, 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 bad like yaad. Yuh know, a long time even di people dem a yaad nuh hear Skilly a chop up lyrics like dat to di way how Skilly angle di verse. Yo, di rascal title a di song, it complement di song, mi bredda. A really di king and di prince, it true. Dem deliver. No joke shit nuh deh deh bout it, nation people. Di man dem deliver first class way. Yuh hear dat? Yeah, man. Di king and di prince, it never even need a visual at dis moment. Although a visual showing in di palace wid di king and di prince and di queen and di princess. It shall be a dynamic look, but mi nah go lie to yuh, man. Di song bad, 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 no bumbo rasclaat. A one a di baddest ting Rasclaat Kartel and Skilly dem do. No joke shit nuh deh deh bout it, nation people. Di ting shell weh hotter dan weh bumboclaat hell deh. No joke ting nuh deh inna mi game. So nation people, unu know wah unu fi do right about now. Mek certain unu get unu copy and mek certain unu a stream di song. Yuh see wah mi a seh? Because da song deh, it a go shoot up di whole a di bloodclaat summer. No joke shit nuh deh deh bout it. Yuh see wah mi a seh? No gimmicks ting nuh deh inna it, mi bredda. Da song deh sell off. Clean. First class. Yuh see wah mi a seh? And pon top a dat, nation people, mi nuh know if unu see it seh Vybz Kartel drop di visual. Yuh see wah mi a seh? Fi Corrupt. Yuh see it? Unu see it? Unu see di Corrupt video? Shot right. Shell right. Hotter dan weh hell deh, don't it? Mi bumbo rasclaat. Yeah, mi love how di World Boss and Skillibeng execute dat, yo. A perfect delivery, mi bredda. Yuh see wah mi a seh? Di man dem complement each other, mi bredda. Yo, mi seh, di World Boss put down some bloodclaat argument inna di bloodclaat song. Mi seh Skillibeng gi dem some bloodclaat argument. It's like, it's like, it's like, mi don't even know. It look like a toast di man dem just a enjoy demself pon di beat and a toast people. No joke shit nuh deh deh bout it. Dat's why mi see di general dem a represent. Di man dem a toast people pon di track, mi bredda. No gimmicks bumboclaat ting nuh inna it, nation people. Mi love it. Mi smell international all over it. Yeah, mi know di diaspora a go run wid it. Dat is not even a if or a must. Yuh see wah mi a seh? Yuh don't ask somebody, yuh can ask everybody. Di whole diaspora gone wid dat. It's not a matter of when it crack off inna di bloodclaat international waters. No joke shit nuh deh deh bout it. Yuh see wah mi a seh? Excellent track. Perfectly delivered. Yuh see wah mi a seh? And awesome orchestrating. Yuh see wah mi a seh? No joke shit nuh deh deh bout it. It coulda never have a better name dan dat to bloodclaat. Di King and di Prince. Unu deliver, mi bredda. Unu deliver. Mi love it. Thumbs up, mi bredda. Yuh see wah mi a seh? A 10 out a 10. Yuh see wah mi a seh? If yuh ask mi. Yuh know wah mi mean? Yeah. If yuh ask mi, a 10 out a 10, nation people. Di ting shell weh hotter dan weh hell, di ting smooth as fuck. And bad. Like, yeah, yuh can imagine when di general dem put visual to dat, people. Eh? Unu know wah a go gwaan when time di dawg dem put visual to dat bumbo rasclaat. Eh? Talk di truth. Unu know wah a go happen when di G dem put visual to dat. Eh? Unu know wah a go happen? A crazy shit a go gwaan, mi bredda. When di G dem put visual to dat. Mi nah ask unu, a tell mi a tell unu. Yuh see wah mi a seh? Di ting proper, mi bredda. Proper. Proper. Mi love it. Yuh see wah mi a seh? No gimmicks ting nuh deh deh bout it. Yuh see wah mi a deal wid? And mi know a whole heap a people out deh weh can testify fi di same shit. Yuh see wah mi a seh? Di ting shell, man. Yuh see wah mi a seh? A when mi seh shell, mi nuh mean peanut shell. A head spell, head swell, gunshot and spent shell. Yuh see wah mi a seh? Yeah, man. Mi love it, mi love it, nation people. A one a di baddest collaboration from di year start. No hands down bout dat. No question nuh deh deh. Nah no argument nuh into it. Yuh see wah mi a seh? Yeah, man. We love it. Excellently done, World Boss. Excellently done, Skillibeng. Yuh see wah mi a seh? Yeah, man, yeah, man, yeah, man. Di ting a shot like a mash burn rassclaat shotgun. Right a now. With double and triple explosion. A so it a do di place right about now, mi bredda, yo. From last night, mi have di ting pon repeat. Mi cyaan stop listen it. No gimmicks bumboclaat business nuh inna it. Nah no lollipop ting nuh deh inna it. Yuh see wah mi a seh? Yeah, mi waan big up JA Radio, yuh know. Yuh hear mi? Fi kick Subi inna him face hard, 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 hard. And then Subi run go do cease and desist fi di man tek down him song offa di bumboclaat internet. So JA Radio strike him nasty rass and strike him. So him out a action fi round 3 bloodclaat month now, which is probably 90 days. Yuh see wah mi a seh? So dat good fi him. At least him learn. Yuh see wah mi a seh? Don't fuck wid people who nah fuck wid yuh, mi bredda. Yuh waan rassclaat run up pon di internet and think yuh run di internet. A vloggers paradise yuh deh, yuh know. A bloggers playfield. And mek mi tell yuh something. Wiz gi him a bloodclaat sliding tackle and nearly broke him bloodclaat ankle. Yuh see wah mi a seh? Him run gone complain. Yuh see wah mi a deal wid? No joke shit nuh inna it. A so yuh deal wid people, JA Radio. Yuh see wah mi a seh? Kick one a dem bloodclaat face hard, hard, hard. And Stretch Five start bawl. Yuh hear mi? Stretch Five, how are you? Yuh bumbo, yuh. Yuh hear wah mi a seh now, nation people? Because wi nah go too follow up dem, yuh know. And dem nah go can rassclaat jump in pon di hype weh dem see a gwaan right now. Nuh use bloodclaat good music and nuh come wid no bag a controversy and fuckery business. Yuh see how di World Boss and Skillibeng a do it? Yuh think unu can stop it? A first class dat gone. No bumboclaat gimmicks nuh inna mi game. Unu know how 10 Star represent already. A real way. Gaza way. There ain't no fucking other way. Yuh see wah mi a seh? Dem cyaan stop greatness. Yuh see wah mi a seh? From di year start to bloodclaat, di World Boss have been gi unu banger pon top a bloodclaat banger. Yo, mi tell yuh something. Dis year, World Boss, mi see it already. Mi done see it, yuh know, World Boss. Mi done see it. All mi gun see it. Mi see seh dis year, Spotify rassclaat streaming a go have bloodclaat problem wid yuh. No gimmicks bumboclaat business nuh deh deh bout it, yuh know. Mi nah talk bout YouTube, yuh know. Been there, done that. Years and years consecutively. Wi nuh have nothing fi prove over deh so. Mi seh Spotify. Yuh see streaming bloodclaat numbers, it inna problem bloodclaat dis year, 'cause it look like di World Boss a go fi di grand finale. It look like a di world record him a go for. No bloodclaat gimmicks still nuh inna mi game. Mi nah reason no lollipop way. Unu see seh a Gaza way. There ain't no other fucking way. Yuh see wah mi a seh? Di prince and di king and di bloodclaat prince fully tek over. Fully, fully tek over to di fullest. Nobody can deny dat, bumbo rassclaat. Nobody at all can deny dat, nation people. Di ting shell weh, hotter than weh hell deh. So mek certain unu go get unu copy. And after unu get unu copy, nation people, unu stream di hell outta dat bumbo rassclaat. And World Boss, wi cyaan wait fi see di visual, mi bredda. Because di song already bloodclaat excellent is thy name. Yuh see wah mi a seh? And mi just a wait pon di visual fi see di game. No lollipop ting nuh inna it. A 10 Star di general a represent. Nation people, unu know how mi represent already. What, what, what? Nation people, tell mi di truth, man. How much more electrified than dat it can get? Oh.